Wel, helo pawb, mae o'n gret cael bod gyda chi eto, cyfarchion cynnes i chi gyd o Coleg y Bala. Wel, cwestiwn i ddechrau, pwy fa yma sy'n hoffi fynd ar rollercoasters? Wel, dych chi lawr fynnus, dych chi'n licio rollercoasters? Dych chi wedi bod i rolau fel Alton Towers neu Oakwood? Wel, dwi'n gwybod beth sy'ch chi'n meddwl o fynd ar rollercoaster fel hwn. Even though this is the third time you're doing it. Oh, that's the edge. That's the edge. Whoa. Get your hands to the side. I'm not. Whoa. Go, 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 go. Whoa. Waw, hwnna'n edrych yn pretty scary, dydy. Sa chi'n licio mynd ar un yna? Mae'n mynd i fyny'n uchel iawn, a wedyn, woof, i lawr. You hit the highs, a wedyn you go and hit the lows. Fyny ag i lawr. A mae pobl yn deud weithiau, dydyn bod bywyd yn gallu bod chydig bach fel rollercoaster. Weithiau mae pethau'n gret, pawb yn hapus, fel y babi yma. Weithiau ydych chi'n teimlo fel neidio fyny a dathlu. Ond weithiau, ydych chi'n drist fel hwn. A weithiau, ydych chi'n newid o un i'r llall yn sydyn iawn. Weithiau, ydych chi'n cael y crio 1 munud, neu hapus, neu mynd o un i'r llall. Chydig bach fel y babi yma. What is it? What is it? What? What? Oh, babe. Wel, mae hynny'n gallu digwydd hefyd, ydy pe ydych chi'n gwylio pêl-droed. Dyma faint yna chi sydd wedi bod yn gwylio'r Euros. Ydych chi wedi bod yn mwynhau, do? Wel, os ydych chi'n fan i Gymru, ydych chi wedi arfer efo fo fyny ag i lawr, newid emosiwn yn sydyn iawn. Ydych chi'n cyfer gêm cyntaf nebyn Swistir? Swistir yn sgorio. Pawb yn drist a braidd yn ddigalon. A wedyn, Kiefer Moore yn sgorio header brilliant a fans yn mynd yn wyllt. Neu, chi'n cofio gêm Twrci? Gêm ffantastig Cymru, chwarae brilliant, ennill 2-0, dathlu mawr. Ond dim ond ychydig ddyddiau wedyn, colli 4-0 yn erbyn Denmark. Pawb yn drist. Ie, mae cefnogi tîm fod fel ar rollercoaster dydy y bennig tîm fel Cymru i fyny ag i lawr. Ond fel o'n i'n dweud yn gynt, mae bywyd yn gallu teimlo fel yna weithiau, dydy. Weithiau mae pethau'n oce, dych chi'n hapus, mae ffrindiau gennych chi, maen nhw'n glen, popeth yn iawn adre. Ond weithiau mae pethau'n anodd, dydy. Mae bywyd yn gallu fod yn anodd weithiau, dwi'n gwybod. Weithiau dych chi'n drist. Weithiau mae ffrindiau yn gallu bod yn gas efo chi. Weithiau mae pethau'n anodd adre, wrach bod chi'n sal, neu wrach bod chi'n nabod rhywun arall sy'n sal. A weithiau, ydych chi'n poeni, ydych chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn y diwrnod nesaf. Ydych chi'n poeni am fory, di ffrindiau, neu di pobl mynd i fo'n gas efo fi, neu di pethau anodd yn mynd i ddigwydd. Mae bywyd yn gallu bod yn ansicr weithiau. Ond, mae'r Beibl yn deitha ni, mae yna rhai pethau da ni'n gallu dibynnu arno fo. Sydd bynnag ydy'r diwrnod, sydd bynnag ydy'r tywydd os mae'n braf neu glywio. Mae yna bethau fydda ni ddibynnu arno fo. Beth bynnag sy'n digwydd. A'r peth cyntaf ydy Cariad Duw. Da ni'n gallu dibynnu, relio completely ar Cariad Duw. Achos mae Duw wedi creu bob un ohono ni. Mae wedi creu fi, mae wedi creu chi. A mae o'n gwybod bob peth amdano ni. Mae o'n gwybod y da a'r drwg. Ond I gariad o tuag ato ni byth yn newid. Mae yna adnod yn llyfr Eseia yn y Hen Testament yn dweud hyn. Falle bydd y mynyddoedd yn symud a'r bryniau'n cael ei ysgwyd, ond bydd fy nghariad I ato chi yn aros. Ond bydd fy nghariad I ato chi yn aros. Ydy mynyddoedd yn symud? Wel na chdi, dim fel arfer, dim ond os mae'n rhyw massive earthquake.
Ond hyd yn oed os maen nhw yn symud, di Cariad Duw tuag at ni byth yn symud. Di o byth yn newid. Mae o'n aros yr un peth. A mae hynny mor dda i ni wybod ydy, chos beth bynnag sy'n digwydd, os dwi'n hapus neu drist, mae Duw dal yn fy ngharu fi. A mae'n caru bob un ohono ni. A ddim jyst bod ni'n gallu dibynnu ar ei gariad o. Mae Beibl yn dweud hefyd, da ni'n gallu gwybod bod Duw gyda ni. Os dwi'n gwybod os ydych chi'n hoffi chydig bach o amser ben eich hun. Da ni gyd yn hoffi chydig bach o amser i chilio weithiau. Dwi'n meddwl beth ydych chi'n neud, pe ydych chi eisiau bod ben eich hun a chilio. Wrach chydig bach fel hyn. Relaxio. Ond mae yna gwahaniaeth rhwng chydig bach o amser ben eich hun i relaxio a teimlo'n unig does. Teimlo, does neb ar fy ochr i. Mae pawb yn fy erbyn ni. A di hynny ddim yn neis. Ond hyn o os da ni'n teimlo fel na weithiau, mae yna rhywbeth fydda ni fod yn hollol sicr o. Mae Duw gyda ni. Mae di gadael ni, beth yn gadael ni. Dyna be'r Iesu ddeud, y geiriau ola cyn i Iesu fynd o'r ddeiar yn ôl i'r nefoedd i'w ffrindiau arbennig o oedd, gallwch chi fod yn siŵr byddai gyda chi bob amser. Grandwch ar hwnna, mae Iesu'n deitha ni, gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser. Mae Iesu yn gaddo fod gyda ni, mae'n gaddo caru ni. Ond wrach bod chi'n dweud, oed, di hwnna jyst yn geiriau neis, mae'n hawdd deud pethau weithiau, dydy. Sa'n ni'n yma yn gallu gaddo rhoi miliwn o bunnoedd i bob un ohonych chi. Llawn fyny, sa chi'n licio hynny. Ia. A sa chi'n meddwl, ffantastig. Sa'n ni'n gallu gwario fo ar pethau amazing. Ond, ydy hynny'n mynd i ddigwydd? Sori, siomi chi, ond yn anffodus, di hwnna byth yn mynd i ddigwydd. Fydda'i ddeud y geiriau, ond mae'n golygu ddim byd. Ond pe mae Iesu gaddo bod o'n caru ni o hyd, yn gaddo fod gyda ni, da ni'n gwybod fo hynny'n wir. Mae Iesu wedi profi hynny ni. Har Iesu profi gariad tuag atyn ni yn y ffordd fwyaf trwy mynd i'r groes i farw trosta ni. Waw. Os mae di gwneud hynny drosta ni, dyna beth di cariad go iawn. So os mae'n caru ni fel na ac yn barod i fynd i'r groes drosta ni, di o ddim yn mynd i stopio caru ni achos dwi'n gwneud rhywbeth drwg. Na chdi beth bynnag dyn ni'n neud, mae e dal yn caru ni. A mae wedi gaddo fo gyda ni, fel oedden ni'n dweud. A mae wedi profi hynny, achos oedd y disgyblion yma bod oedd wedi gadael nhw a di marw o mynd i'r groes a cael ei roi mewn bedd. Ond dim dyna oedd diwedd y stori. Dyma'n dod o'n ôl o'r bedd yn fyw. Dyma fo'n atgyfodi. A felly gwybod, oedden ni'n gallu gwybod fod o gyda ni am beth. Chos mae o'n fyw, heddiw mae wedi dod yn ôl o'r bedd yn fyw. So felly, da ni'n gallu gwybod bod o gyda ni. So felly heddiw, os da ni'n teimlo'n hapus neu'n drist, yn unig neu yn stryglo, if we're having a good day or a bad day, dwi'n gallu gwybod heddiw fod Iesu yn fy ngharu fi, mae o'n caru chi, a ydych chi'n gallu gwybod fod Iesu gyda chi. Adnod arall yn y Beibl sy'n dweud, mae Iesu y Meseia yr un fath bob amser, ddoe, heddiw ac am byth. Chos da ni weithiau dydan, da ni'n cael good days a bad days, da ni'n bach yn moody rhai diwrnodau a weithiau'n hapus diwrnodau eraill. Weithiau da ni'n neis i'n ffrindiau, weithiau da ni'n gas i'n ffrindiau ni. Ond mae Iesu y Meseia yr un fath bob amser, ddoe, heddiw ac am byth. A dwi'n meddwl fydda ni ddysgu fedran gan Iesu i fod felly, chydig bach fwy fel na, i fod yn ffrindiau da. Diolch bwys beth mae ffrindiau ni'n neud, ond i aros yn ffrindiau. Ddim bod yn ffeind 1 munud a cas munud arall, ond dangos cariad Duw. Wel, pam da ni'n gweddio. Diolch Iesu, dy fod ti yr un fath bob amser, ddoe, heddiw ac am byth. Diolch i ti Iesu, fod ti'n gaddo, fod ti'n caru ni am byth, diolch bwys beth da ni'n neud. Ac wyt ti'n gaddo fo gyda ni, beth bynnag sydd yn digwydd. Diolch Iesu. Amen. Wel,
wrth feddwl am gymaint mae Iesu'n canu ni. Dim ond un can, da ni'n gallu canu ynddo. Da ni'n mynd i weld fideo o'r gan Iesu, da ni'n canu'r dy glod. Da chi'n cofio'r symudiadau i'r ddau bennill cyntaf na ni'n neud? Da chi'n cofio Iesu, mae dy gariad di mor llydan, dwfn a mawr. Da chi'n cofio? Llydan a dwfn a mawr. Da chi'n cofio neud o'n sydyn. A wedyn i'r ail bennill, da chi'n cofio Iesu ti'n fy ngharu pan dwi'n dda, neu drwg, hapus, neu trist. Ond da chi'n gofio neud o'n sydyn, dda neu drwg neu hapus neu drist. Da chi'n barod? Mwynhewch y cam. Iesu ben i'n canu dy glod. Iesu ben i'n canu dy glod. Dy gariad anhygoel sy'n credu i gamol. Iesu ben i'n canu dy glod. Iesu ben i'n canu dy glod. Iesu ben i'n canu dy glod. Dy gariad anhygoel sy'n credu i gamol. Iesu ben i'n canu dy glod. Iesu mae dy gariad di mor lydan a dofn a mawr. Iesu mae dy gariad di mor lydan a dofn a mawr. Dy gariad anhygoel sy'n credu i gamol. Iesu mae dy gariad di mor lydan a dofn a mawr. Iesu ben i'n canu dy glod. Iesu ben i'n canu dy glod. Dy gariad anhygoel sy'n credu i gamol. Iesu ben i'n canu dy glod. Iesu ti'n fy ngharu pan rwy'n dda neu ddrwg neu'n hapus neu drist. Iesu ti'n fy ngharu pan rwy'n dda neu ddrwg neu'n hapus neu drist. Dy gariad anhygoel sy'n gwneud i ni gamol. Iesu ti'n fy ngharu pan rwy'n dda neu ddrwg neu'n hapus neu drist. Iesu da ni'n canu dy glod. Iesu da ni'n canu dy glod. Dy gariad anhygoel sy'n